Neu cysgau delyth fan hyn. Oes, ti'n cael gol hwnna, mewn i ddweud. Okay. Sy'n cadw'r amser. Be? Reit, ffordd. Yn y ffilm datganedd felly, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei recordio ac bydd ar siarad ar y leol nes ymlaen. Ac bydd hefyd yn cael ei ddweud ar lledu. So, bydd yn hapus gyda hyn, gyda'r cyfarfod nawr. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Cyn i ni gychwyn, mae'n eich gael sgidol gan rywun o'r cychwyn. Am swyddogion sy'n cyflwyno ceisiadau. Rwy'n i henwyn i ysgol chi dda. Mae'n iawn bod ni? Diolch yn fawr. Ymddiheuriadau o'r absenoldeb. Oes, Delyth Lloyd Griffiths, Mia Owen, Wyn Thomas, ac hefyd mae Einirwyn Williams a Salam Atw Pada wedi ymddiheuro bydden nhw'n hwyl. Iawn, diolch yn fawr. Asgan diddordeb rywun. Oes, cofnodion, neu gynnig bod nhw'n gywir, sy'n rwy'n am eilio. Diolch yn fawr, sy'n rhywbeth yn codi hwnnw. Ynddi? Adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio. Isa. Dwi'n cael ei gyflwyno gen David Price Jones. Berlyn gan, na dim yn erwan hyn oes. Efen Pŵl. Oes parcio'n Penman Pŵl y beth? Da, dwi'n just hynny. Helo, enw i di David Jones, dwi'n swyddog cynllunio. Mae'r cais cyntaf am ganiatad am advert consent, ganiatad ysbysau, a mae'n cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd bod o ar dir yr awdurdod. Mae'r safle cais i'r gorllewin o maes parcio Llyn Penmaen. Mae o'r ochr llwybr Mawddwy a Bont. Mawddach e? Mawddach. Ie, di Mawddwy. Ia, sori. Ac Bont Llyn Penmaen. Yn gweld y safle cais yn y llyn, llecyn gwyrdd yn y llyn. Da chi'n gweld y llwybr o flaen y safle, da chi'n gweld y bont yn y cefndir. Sbirdydd chwith, welwch chi arwyddion eraill sy'n bresennol yn ddylangos hefyd. Hwnnw di'r arwydd fydd yn cael ei osod ar hydnod garreg fawr neu lynth. Yn nherma polisia strategol, mae dangos arwydd o'r math yma yn cyd-fynd ar amcanion o mae o'n wneud efo diwylliant yr ardal ac yn y blaen. Mae'r hysbyseb hefyd yn reit ddychan, dio ddim wedi oleuo, mae'n arwyddion eraill yn bresennol fel ar ni weld yn y llun mewn ddwyieithog. Yn yr amgylchiadau yma, da ni credu bod yn dderbyniol o'r ochr amwynderau ac yn cyd-fynd â polisi DP10 a'r argymhelliad ydy i ganiatáu yn unol ar amodau sydd yn hedrych
rhestru ar y sgrin. Diolch. Iawn, diolch yn fawr i chi. Ryw sylw gyda fi, neu gynnig? Gynnig ar y gymhelliad. Eilydd, pawb gydweld, neu ddangos? Hynny, diolch yn fawr iawn. Hwnnw chi ganiatáu. Gael jyst weld yn lyd y saff o pawb sydd ar-lein yn sefydlu. Jyst eich fydd stop gyda gyflwyniad, ie? Jyst yn mynd oed, jyst bod pawb yn cytuno. Oce. O pawb ar-lein yn cytuno hefyd, ond ddim yn gynnig gweld chi. Diolch yn fawr. Ar y diwedd o'r fan hyn, mae'n nodiadau cynghorol ar wyth gyda ffurfio a polisi dy-28 dyma ar arwyddion y Gymraeg neu ddwyieithog ac yn rhoi blaenoriaeth i'r Gymraeg. Dwi'n bod hynna'n digwydd hefyd, sglwch chi dda. Diolch yn fawr. Ymlaen felly i Lanewsyn, der yn gan. A Ionna sydd yn ffwrdd o'r castle. Wel, ie. Neu di gyflwyno, ti dy hun o'r hefyd. Diolch. Bore da, Ionna Roberts ydw i wedi pennaeth rheolaeth deputy a chydymdeiriaeth a fi ddim yn gyflwyno'r cais yma. Felly mae'r cais yma i ddiwyddio amod rhif 2, sef meddaniaeth gweithwyr amaethyddol o caniatâd cynllunio o yma yn dyddiau nôl i 1973. I newid i amod anedd menterwledig. Felly, o ran hanes cynllunio, yn ôl Gorffennaf 1973, cymeradwyd cais i godi byngalo ar gyfer gweithwyr amaethyddol gyda amodau. Amod 2 yn darllen. Sori, ydym bosib cael yr sgrin a bod ni'n gyrru gweld? Ie, dwi'n siŵr pan bod wedi gwneud hynna. Mae bod dim arall yn daclus. Ie. Yndi. Ie, I'm such a lot. Na ma'n ôl. Oce, ma'n ôl sgwrs. Oedd y well efo bobl sy'n gweithio ar yn uwch. Ar y top. Ie, ond mae hwnna'n iawn hefyd. Da bod nhw'n gorfod gwybod hwn. Oce. Reit, mae amod rhif 2 yn darllen, fod chi'n gweld ar y sgrin, bod yr anedd yn cael ei meddiannu gan berson sy'n gweithio'n llawn amser mewn amaethyddiaeth yn Mhwyllgor. Felly, y cynnig ydy bod ydi sodli'r amod rhif 2 gyda amod menterwledig. Dwi wedi roed yr geiriad yr amod perthnasol yn fama. Felly mae 'na 2 rhan i'r amod yma. Yn y lle gyntaf, dyla'r anedd cael ei ddiannu gan rywun sydd dim ond neu'n bennaf neu'n gweithio yn ddiweddar ar menter wledig yn yr ardal lle mae nag oedd yr angen swyddogaethol wedi cael ei diffinio. Bod yna ddim diffiniad yn union be ydy'r ardal lleol mae'r amod yma yn gyfeirio ato. Gyda natur menter wledig, tai menter wledig. Bod angen i gweithwyr menter wledig byw
unai yn y lle gwaith neu'n agos iawn iddo. Felly bydd rhaid i meddalwyr bod yn unau'n gweithio'n agos iawn i'r anedd. A dyn ni siarad, gallu trafeilio fel chydig o funudau e fod ar gael ar gyfer anghenion yr menter wledig. Felly yr ail rhan, os oes ddim meddiannwyr cymwys, bydd yn cael ei ystyried fel tŷ fforddiadwy. Ac os oes ddim person cymwys o ran A, B a C, a B, mi fydd ar gael i gweddwon gwyr gweddw neu bartneriaid sifil y rheini sy'n cael ei nodi yn A a B. Felly, o ran yr asesiad, bydd yr amod maint gwledig nid unig yn sicrhau bod yr anedd yn cael ei chadw ar gael i diwallu anghenion tai gweithwyr wledig, sydd yn diogelu unrhyw angen hir dymor, sydd yn cynnwys unrhyw gweithwyr yn Cilgellan. Ond byddai hefyd yn anghangu yr amod meddaniaeth amaethyddol traddodiadol i gynnwys ystod ehangach o fenterau gwledig yn cynyddu'r nifer o feddannwyr cymwys. Felly mae'r dull yma yn cael ei gefnogi gan polisi cenedlaethol, sef nodyn Cyngor Technegol 6 yn Llywodraeth Cymru. Felly, yr argymelliad ydy i roi ganiatâd i ddiwcio amod 2 i gyfynnu meddaniaeth yr anedd i weithiwr menter wledig yn unol ar amod meddaniaeth a nodir yn yr nodyn Cyngor Technegol gan y Llywodraeth. Iawn, diolch yn fawr. Mae'n siaradwr Neil Foxall, ie? Ie. Mae'n mynd o'r still i fod, ond... Yndi. Ydy heb gyrraedd. Siwr o'n rhywun ymlaen o fan. Os ydw ddim yma. Mae'n sŵr. Ie, ond... Os ydw ddim yma. Rhaid i gyrraedd o'r eitem wedyn fydd ni gario ymlaen. Felly gario ymlaen. Oce, nawn ni ymlaen felly. Reit, ryw sylw gan rywun. Neu gynnig? Cwestiwn? Os ydy'r canser rheagtor yn dod i fewn fan hyn rwan, os oes neb o'r blwys a fiwsig, yn mynd i blwyni agosag wedyn? Dwi'n gweithio'n union o ran gweithwyr menter wledig, fod i dweud, os yna ddim diffiniad o bod o'n mynd i blwyddyn nesaf, ond o ran y tai fforddiadwy, mi fysa hynna cicio fewn wedyn. Ond o ran y gweithwyr menter wledig yn yr rhan A o'r amod, sy'n ni'n disgwyl i rili sy'n gweithwyr menter wledig byw yn ofnadwy agos. Iawn, diolch yn fawr. Reit, so gynnig ar rywun. Cynnig tai? Ie. Eilio? Pawb yn dod, ydych chi ddangos rwch chi dda, a chi adre hefyd. Di gario. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n hwnna di gario. Dwi'n mynd rwan i tan y cyhoedd ysger geiliog. Yn gysyn i cyhoedd naturiol Cymru. David sydd yn cyflwyno cais yna. Diolch. Mae'r cais wedi gyflwyno gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Ganiatâd i leoli cerbyd i werthu bwyd a diod yn y dydd i ddefnyddwyr y maes parcio yn Tan y Coed. Mae'r maes parcio wedi leoli yn cefn gwlad yn nherma Cynllunio. Mae'r maes parcio, mae o'n darparu adnodd lle mae yna lwybrau i ddefnyddwyr fynd am dro trwy'r coed. Mae'r fynediad o'r safle o'r A487 a mae'r un fynedfa hefyd yn gwasanaethu 4 tŷ cyfagos. Byddwch chi weld yn y cynllun lleoliad i'r dde. Mae safle cais lle maen nhw'n bwriadu lleoli'r cerbyd wedi ddangos mewn coch ar yr ochr dde ar y cynllun. Felly, yn mwy clir,
Dwi'n dangos nid o fwy clir lle mae'n dangos defnydd y cerbyd dros y chen fel coch. Ar yr ochr dde, wylech chi'r cynllun mwy ar yr ochr dde, O, lle mae'r dimarchion coch. Jyst i egluro, mae yna amod ar gwylod yr adroddiad sydd yn gofyn iddyn nhw cytuno yn yr union lleoliad o fewn yr ardal coch yma, y bydda'r cais yn cael ei ganiatad. ie, o di'r ardal, ie, coch, di'r ardal I hyd, defnydd y trailer ddim yn Hwna di'r Ie. safle cais mae'r ymgeisydd wedi cynnig fel rhan o'r cais. Fel y Ciara'n esbonio i chi, mae'r Ie. amod yn gofyn am ddanylion fwy penodol lle mae'n mynd i gael ei leoli. Ond hwnna di cynnig o'n blaen ni. Yn trofio John yn ofyn amdano ydy yn lle ar y gwyrdd, ie? Ie, Lle mae'r coch ar y gwyrdd. achos y coch mae'n carpac i gyd. Ie, dwi'n lle ar y gwyrdd, Ie. fydd y trailer, Sorry. achos mae'n gwneud gyfaniad Mae'r y tai de. rhan coch na'r yr ochr dde, Ie, hwnna, carpeg i gyd. gorllewin o'r maes parcio. Fedrwch chi weld y siap, os da chi'n sbio i'r ochr chwith o'r carpag wedi amlinellu mewn glas os yna'n ei synwyr. Ie. So mae'r gorllewin o'r carpag wedi Mae'n ei coch ydy'r carpac i gyd de. Os ydych chi'n dangos e fod y codan, So, hwn yn fama ydy'r llecyn coch, gorllewin rhan glas y fanna. So, dyma os da chi'n gyfarwydd ar maes parcio, fel da chi'n dod i mewn, hwn ydy'r fynedfa o'r A487, ar un da chi'n dod i mewn a dyn rhan yma'r sylwedio. Fedrwch chi weld y rhan coch o'n i sôn amdano yn y lluniau yn fama. Dwi'n weld hefyd mae yna goed o gwmpas y maes parcio. Da ni'n ystyried bod bwriad yn cyd-fynd â polisia strategol sy'n gwella adnodda hamdden allanol yn y parc. Da ni hefyd yn ystyried bod hwn yn ddefnydd ategol i'r maes parcio. Diolch yn ddefnydd manwerthu ynddo fo'i hun. Felly di polisi DP24 sydd yn ceisio lleoli datblygiadau manwerthu yn aneddleo ddim yn berthnasol ystyried y cais yma. Mae'r cais wedi gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd gwrthwynebiad cyngor cymuned. Dyn nhw o'r farn bod cyfleusterau presennol yn y maes parcio ddim yn ddigonol. Ond tydi hyn ddim yn ymwneud efo'r bwriad sy'n o'n blaen ni heddiw. So, da ni'n credu bod hynna yn reswm i ohirio'r cais yn unol â sylwadau y cyngor cymuned. Mae'r safle wedi sgrinio gan y coed oedden ni'n gweld yn y lluniau defnydd dros dro ydio, mae o'n pell o'r tai oeddech chi'n gweld ar y cynllun lleoliad. So da ni'n credu bydd yr effeithiau gweledol a amwynderol yn reit fychan a bod y bwriad cyd-fynd â polisi DP10. Yr argymhelliad ydy i ganiatáu. Mae'r amodau wedi rhestru yn y sgrin o'ch blaen chi. Maen nhw'n cynnwys amodau sy'n lliniaru trwy reoli'r amseroedd, cael gwarad o gwastraff, defnydd y iaith Gymraeg yn unrhyw hysbysebion yn y datblygiad. Bydd hefyd angen diwygio amod 2 a 3 jyst i gyfeirio at cynllun a manylion da ni wedi derbyn o welliannau bioamrywiaeth. Diolch yn fawr. Just cwestiwn bach. Ydyn nhw'n sôn am unrhyw hysbysebion ar y ffordd fawr? Ie. Rhyw arwyddion neu rhyw beth neu flags yn y fel yna, oherwydd hefyd ni, neb yn gwybod yna. Na.
fysa'r math yna o arwyddion angan caniatâd ar wahân. So ma'r amod yna ar gyfer yr math o arwyddion o fewn y safle sydd ddim o reidrwydd angan caniatâd ysbysford. So fatha byd bach o ddocor y fan sy'n sychu be maen nhw'n gwerthu. Ond fysa'r fath arall angan hawl ar wahân. John? Ie, yr redactor gyntaf fi di'r aelod lleol dros yr ardal, lle dyna bod yr ardal gystal neb arall y ffordd. Ie, hwn yn datblygiad mewn cefn gwlad agored. Mae lle parcio dawel, lle parcio bobl yn mynd i gerdded o dda mewn tawelwch, neu myfyriad a lot o bobl sy'n eisiau stopio ac y brec, bod hwnna i cael tawelwch yna, neu gerdded, mae lle tawel iawn ydi o, mae'r profiadau yna, mae o'n lle mewn ffordd i lle redeg y llonydd ydi o. Sef dyna beth ydy'r parc i fod mewn ffordd. Does na ddim sôn fod am dai a bobl lleol yn byw yna. Mae'n cymdogion i'r datblygiad, dain a hanner cael lladd yn dibynol a mae'n cefydd y garafan a dyna pan ni'n gofyn unol lle mae o, achos mae'r tai yn agos iawn ac di hynny ddim yn hapus iawn wrth gwrs bod awrogol mynd o fyna, sŵn mynd o fyna fyna, ofan llygod ag ati, dyma ni rhywbeth yn mynd i adael i fod yna de. Dydy hwn ddim yn lle mae'n werthu a ddim, fydd o ddim byd i'r gymuned lleol yn y DP24. Fel y Tim dweud, fe rhaid cael ryw arwyddion ar y ffordd, felly mae'n fwy o arwyddion mynd i fod ar y ffordd, achos faint o bobl sydd wedi pasio lle yma, a ddim yn gwybod bod pasio lle i fod mewn ffordd, achos ddim yn le segwyti lleol yn gwybod mae'r lle, dyna ddim yn le wyt ti'n mynd, achos os dim byd dim ond arwyddion cyfathaturo Cymru fod ti'n mewn i'r fforest mewn ffordd. De. A sicr y datblygiad ddim yn gwella hinwedd arbennig y parc, sef achosi mwynderau preswyl, a fydd effaith sŵn ag arogl yn y lle yma, yn y lle a ddim lleoliad i'r fan eto sydd wedi pasio gyda hwn, sef bwysig iawn bod lle mae'r fan yn fod. Mae pump pwlch nythu a mynd i helpu bywyrwyedd, wel, a dim pump pwlch nythu i helpu bywyrwyedd, mae'n simple mewn ffordd, sy'n unrhyw pump, a mae debyg fod pump, dros pump na'n parod, dwi'n gweld na chdi bach yn simple person wedi. A gwneud rhywun angytuno gyda'r cynnig yma bod o'n cydymffurfio a polisi'r parc, achos faint o weithiau dyn ni gweld fan yn man werthu neu yn gwerthu hot dogs ag ati ar y ffordd, a beth nesaf mae'r parc yna nid o ddim hawl i fod yn edrych i fynd o yma. Ar y ochrau ffyrdd, wel, rhaid i fod yn rhoi fath o pawb, os ydych cyfnod glaturiol neu rhywun sy'n eisiau codi fan o'r ffordd a gwerthu byrgers fel mi hwn neu. A peth arall ydy, mae'n ddigon o lefydd man werthu na'n barod mae gen ti'r bike park, mae gen ti'r craft centre yna, mae gen ti'r gaffi Corus. Pam yn ysio hwn yn ganol lle mae'n ddigon o lefydd taffis a lle mynd i fyta'n barod, lle maen nhw'n cael eu man werthu eu caffis drwy hunain, sydd yn, dwi'n gwybod pam o'n nhw wedi penderfynu wneud hyn yn ganol lle mae'n ddigon o gaffis yn barod. Dwi'n gweld o chydig bach sioc digwydd, o hwn wedi dod, oedd eisiau fod o'n ffasio le, ond nawr na'n sicr yn gwrthwynebu hwn, fel mae'r aelodau, fel mae'r bobl lleol yn gwrthwynebu hefyd. Iawn, diolch John. Ifor? Ie, wel, dwi'n mynd yn groes i'r meddylfryd hynny. Dwi'n clywed? Da, iawn, gret, sori. Ie, dwi'n mynd yn groes i'r meddylfryd hynny. Dwi'n gweld y lle di lliniaru yn daclus, a hefyd mae'r amodau yn neud i'r cais yma gweithio yn y marn ni, a does ddim byd yn bod ar gystadleuaeth mewn unrhyw fusnes, a mae ar y lleoliad iawn. Pobl yn parcio yna, mae'n rhywbeth debyg yn Moel fama, dwi'n siŵr bod pobl Bryneg Clwyd yn gweld lle dwi'n sôn am, a mae'n rhywbeth rhaid da, mae'n mynd i cerdded, dod yn dol, wedi fita, neu cyn mynd. So dwi am cynnig bod ni am rhoi caniatâd a mynd efo'r swyddogion. Diolch. Diolch i fawr. Albert? Bore da bawb. Un cwestiwn sy'n ei ofyn, ydy cyfoeth yn di lesio hwn allan i rywun, sa dwi'n di redag o'i hunan? Mae hynny'n rhywbeth sydd tu hwnt i ystyriaeth fel rhan o'r trais, ond dwi'n feddwl bod o'n mynd i gael ei lesio i rywun tu allan i cyfoeth.
Cos beth sy'n hyderu fi'n ofnadwy, mae yna filoedd o bobl yn mynd i coed y brenin yn y lle beicio fanno, a dyn nhw'n mythu rhedeg caffi mawr o'na lle mae yna filoedd o bobl yn barod, a maen nhw'n dim yn rhoi chwarae teg i bobl fanno, ond eto nhw'n pasio agor hwn mewn lle, a gwneud rhyw fath o rwla gwahanol. Wrach so well nhw gael trefn ar yr ei lle maen nhw'n gwerthu bwyd yn barod cyn dechrau chwilio am lefydd newydd. Dwi'n yn siŵr iawn, ond rhaid mi feddwl beth i be ynglyn â fo, ond dwi'n gweld nhw'n gwneud un peth o un law ac gwneud peth arall o llaw arall, ac os ydyn nhw'n lesio fo allan i rywun, ydyn nhw hyn i fynd yn newid bob yn hyn a hyn, fydd o'n gorad am 6 mis, di cau am 6 mis, di rywun ddim gymryd o ne, a wedyn yn diwedd maen nhw'n mythu cael neb i gymryd o gwbl. Dwi'n yn siŵr iawn. Diolch fawr. Iawn, diolch Albert. Sori arall sy'n siarad? Dwi'n gweld neb, mae Ifor di cynnig bod ni'n caniatáu os eilydd. O, dwi wedi gynnig o'n gwrthod. Ti wedi cynnig bod ni'n gwrthod? Na, nes i'n cynnig bod. Oce. Reit, mae Ifor di cynnig bod ni'n caniatáu, so rwy'n eilio Ifor. Dwi'n gwybod, mae Louise yn eilio. A mae Anwen yn eilio hefyd. Ac Anwen yn eilio hefyd. Reit, so ni'n bleidlais o treio. Bleidlais ar caniatáu. Ar caniatáu, ia. Pawb sy'n dros caniatáu yn y ddangos ysgol y gyda. So, gan ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pawb sy'n erbyn? 1. Ia, yn erbyn. Oce. Dwi'n gwybod yn ysgrifennu gyfrif, ond mae wedi pasio beth bynnag. Iawn, diolch yn fawr. Reit. Ymgeisydd i'r cyfath naturiol Cymru de. Mae gyda'i brofiad diweddar iawn o'r rhain, dydy'r Gymraeg ddim yn un o'r unwedd enw. Newch chi wneud yn siŵr bod yr arwyddion yma'n ddwy eithaf ysgrifennu chi gan rhaid. Diolch yn fawr chi. A dyna'r cynllunio i gorffen. Mae'n ymlaen felly i'r cytundebau adran 106 ar gyda'r 42 gwybodaeth. Rwy'n eisiau chodi beth yn arall? Wedyn, disgwyl gwybodaeth ecolegol. Ar gyda'r 45. 46. Ymlaen ydy ni 47. Tir gen plant yr afon gam Llan Ffestiniog. Mae nhw'n holi i gyda'r canllun yn dod i'r pwyllgor. Dwi'n syniad gen rywun? Mae'n bosibilrwydd bydd o'n pwyllgor nesaf, oedd y sicr cyndolig. Ie, oce. Iawn, mae nhw'n trio cael hwn i'r pwyllgor ys 9 mlynedd yn mynd i. Iawn, ti siarad wedi caniatáu ar dudalen 49 eto gwybodaeth. Dwi'n gwestiwn yn fan'na? Dudalen 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56 a 7. Ydyn ceisiadau wedi gwrthod eto yr gwybodaeth. Dwi'n gwestiwn gen rywun ar dudalen 58. 59. 20. 21. 22. O'r iawn? Reit, penderfyniad ar apel yn hyn. Dwi'n siarad i mewn o'n un sôn yma. Be wedi gwrthod o fan'na? Dwi'n yn apel arall, dwi'n gwrs. Yn boslefain, hon wedi caniatáu. Eisiau gliro hynna? Pan bod hon wedi caniatáu? Mae'n rhai o hyn yn ôl hen does, dwi'n gwybod. Ie, so y prif beth efo'r apel yma ydy bod yr cytundeb 106 gwreiddiol ddim pallach efo diben cynllunio. Basically, does o'n polisi cynllunio cefnredol sydd yn cefnogi'r math yna o cytundeb a hefyd o'r inspector yn cydnabod oedd fysa'r tŷ ddim yn darparu tŷ fforddiadwy chwaith, so
doedd o'n unrhyw ffordd o addasu'r cytundeb i sicrhau bod o'n tŷ fforddiadwy chwaith, a hefyd doedd o ddim yn tŷ fforddiadwy yn allan cynta, so os oedd o'n afresymol i cyfyngu'r wedyn. So mae'n dda bod yr awdurdod i arbrofi'r amod, ond derbyn bod ni'n golli fo, a mae'n rhywbeth i dysgu'n y dyfodol. Ie, diolch yn fawr. Gen i wedi colli'r tews. Person ôl sy'n cyfyn iawn ynglyn â hyn, a mae'r ddau'n gyda hyn ar ôl hefyd yn y ffaith yn does. Iawn, yw gwestiwn gen rywun? Fydd y gost i'r... John? Fydd y gost i'r awdurdod. Mae'n meddwl bod y cais. Na, just gofyn. A dyna ni, dwi'n sasi gwestiwn arall, gen i wedi gorffen o cynllunio. Diolch yn fawr. Mae yna gyfarfod o gweithio. Dilyn, so dwi'n meddwl os yna'n cael toriad ar 10 munud, a da ni'n dechrau mae'r cyfarfod o gweithio ar ôl gwahanol gweithio. So, da chi gyd i cael y links i'r cyfarfod o gweithio, felly, wel, ni chi mewn 10 munud, felly, ie?